froide, neuf, un monsieur de l'Académie des sciences, qui ont été sur l'équateur et au cercle polaire, mesurer des degrés de latitude. Ô vérité sublime, ô céleste Uranie, esprit né de l'esprit qui forma l'univers, qui mesure des cieux la carrière infinie et qui pèse les airs, tandis que tu conduis sur les gouffres de l'onde ces voyageurs savants, ministres de tes lois, de l'ardent équateur ou du pôle du monde, entends ma faible voix. Que font des vrais enfants? Vainqueurs de la nature, ils arrachent son voile, et ces rares esprits fixent la pesanteur, la masse et la figure de l'univers surpris. Les enfers sont émus au bruit de leur voyage. Je vois paraître au jour les ombres des héros, et ces Grecs renommés qu'admira le rivage de l'antique Colchos. Argonautes fameux, demi-dieux de la Grèce, Castor, Pollux, Orphée, et vous, heureux Jason, vous de qui la valeur et l'amour et l'adresse ont conquis la toison. En voyant les travaux et l'art de nos grands hommes, que vous êtes honteux de vos travaux passés, votre siècle est vaincu par le siècle où nous sommes. Venez et rougissez. Quand la Grèce parlait, l'univers en silence respectait le mensonge ennoblé par sa voix, et l'admiration, fille de l'ignorance, chanta de vains exploits. Heureux qui les premiers marchent dans la carrière, n'y fassent-ils qu'un pas, leurs noms sont publiés. Ceux qui trop tard venus la franchissent entière demeurent oubliés. Le mensonge réside au temple de mémoire. Il y grava des mains de la crédulité tous ces fastes des temps destinés pour l'histoire et pour la vérité. Uranie a baissé ses triomphes des fables, effacé tous ces noms qui nous ont abusés. Montrez aux nations les héros véritables que vous seul instruisez. Le Génois qui chercha, qui trouva l'Amérique, Cortés qui l'a vaincu par de plus grands travaux, en voyant des Français l'entreprise héroïque, ont prononcé ces mots. L'ouvrage de nos mains n'avait point eu d'exemple, et par nos descendants ne peut être imité. Ceux à qui l'univers a fait bâtir des temples l'avaient moins mérité. Nous avons fait beaucoup, vous faites davantage. Votre nom doit céder à l'éclat qui vous suit. Plutus guida nos pas dans ce monde sauvage. La vertu vous conduit. Comme il parle ainsi, Newton dans l'Empyrée, Newton les regardait, et du ciel entrouvert, « Confirmez, disait-il, à la terre éclairée, ce que j'ai découvert. » Tandis que des humains, le troupeau méprisable, sous l'empire des sens indignement vaincu, ces jours indolents traînant le fil coupable, meurent sans avoir vécu. Donnez un digne essor à votre âme immortelle, éclairez des esprits nés pour la vérité. Dieu vous a confié la plus vive étincelle de la divinité. De la raison qu'il donne, il aime avoir l'usage, et le plus digne objet des regards éternels, plus brillant spectacle est l'âme du vrai sage, instruisant les mortels. Mais surtout écartez ces serpents détestables, ces enfants de l'envie et leur souffle odieux, qu'ils n'empoisonnent pas ces âmes respectables qui s'élèvent aux cieux. Laissez un vil zoïle aux fanges du Parnasse, de ses coassements importuner le ciel, agir avec bassesse, écrire avec audace, et s'abreuver de fiel. Imitez ces esprits, ces fils de la lumière, confidents du Très-Haut, qui vivent dans son sein, qui jettent comme lui sur la nature entière un œil pur et serein.